Сӗнтӗрвӑрри районӗн тӗп ҫитӗнӗвӗ – ял хуҫалӑх тытӑмӗ. Халӗ унта пысӑк инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне туризм та кал-кал аталанса пырать. Районӑн паянхи лару-тӑрӑвне пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ май тишкерчӗҫ. Кайри Шӗнерпуҫ ялӗнче пурӑнакансен пысӑк савӑнӑҫ. Тӗп юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн кунта культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. 1991 ҫулта тунӑ клубра халиччен юсав ӗҫӗсем ирттермен, ҫавӑнпа та вӑл самай юхӑнма ӗлкӗрнӗ. Ҫак юсав ӗҫӗсем пирӗншӗн чӑн-чӑн уяв пулса тӑчӗҫ. Пӳрт культура ҫурчӗн тӑррине тӗпрен юсарӑмӑр. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ чӳречесем улӑштарчӗҫ, ҫӗнӗрен алӑксем лартрӗҫ, урайсене юсарӗҫ тата сӑрӑ ӗҫӗсене те илемлетсе сӑрларӑмӑр. Эпир ҫакӑн пек юсав ӗҫӗсемшӗн пурте чунтан савӑнатпӑр. Асӑннӑ проектпа килӗшӳллӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пӗлтӗр 3, кӑҫал тата тепӗр 2 культура ҫуртне ҫӗнетме палӑртнӑ. Пӗтӗмпе юсав ӗҫӗсем ирттерме 2 ҫулта 8 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Иван Моторин ял ҫыннисене малашне те тӑрӑшса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Культура пӗчӗк тӑван тӑрӑхра федерацин проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗтӗмпе 31 культура ҫуртне тӗпрен ҫӗнетсе улӑштарма плана кӗртнине палӑртрӗ. Районӑн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене вара анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Сӗнтӗрвӑрринче ял хуҫалӑх тытӑмӗ тивӗҫлӗ шайра аталанса пырать. Кӑҫал пысӑк хуҫалӑхсем ӗҫе хутшӑннӑран тӗш тырӑ тухӑҫӗ пӗлтӗрхинчен самай пысӑкланнӑ. Агропромышленность комплексӗнче харӑсах 8 хуҫалӑх 10 миллион ытла тенкӗлӗх патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Кӑҫалхи ҫур ҫулта 4 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме вӑй-хӑват ҫитернӗ сӗнтӗрвӑррисем. Халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа кӑҫал 14 проект ӗҫе кӗртнӗ. Автомашина ҫулӗсене юсаса ҫӗнетнӗ, каяшсем валли контейнерсем лартнӑ, ҫутӑ хунарӗсем вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗмпе вара ҫулталӑк вӗҫӗччен 34 проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫулсем те, шкулсем те, садиксем те, больницӑсем те, вӗсем пурте ҫыхӑннӑ бюджетпа. Бюджета ӳстерес тесессӗн, паллах, пирӗн налук тӳлекен предприятисене ытларах ӳстермелле. Туризм енӗпе те район ҫирӗп утӑмсем тӑвать. 3-мӗш космонавт ҫуралнӑ Шуршӑла ӑҫтан кӑна килмеҫҫӗ пулӗ хӑнасем. Вӗсен шучӗпе ҫеҫ район хысни 370 ытла пинлӗх пуянланнӑ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫсене кирлӗ пек йӗркелеме сӗнчӗ. Ҫӗнӗ котельнӑйсем тусан тӳлев хакӗсем те пӗчӗкленӗҫ терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев.